Preživljavanje u džungli, nova epizoda, ma može što da ne može, pa svi to tražite, braćo moja, i evo ga, tu je, ja života mi, a ti, halu, ti, lajkuj video, hoću da vidim na ovom videu 15.000 lajkova, da li možemo, ja znam da možemo, također, lupite taj subscribe i upalite to zvonce da postanete najjača bratina na Balkanu. E, još jedna stvar, kogod to uradi, neka dole u komentarima napiše hashtag jesam i šta, tako je, postoji mogućnost da baš ti dobiješ srce na komentar, nikad se ne zna. Bilo kako bilo, bratine moje, ha? Vidite li ovo mjesto, a jel vam poznato, pa halo, pa šta to što ne pravi, pitate se vi, e pa braćo moja, halo, ovo je moja nova kuća, a lokacija, znači, halo, lokacija je, vjerujem, mislim, znam svi da znate, realno, ovdje Impe neka živio, znači, ovdje je bila ona lava i ja sam odlučio da ugasim tu lavu, da očistim, razumiješ, ono drveće i ono sve, i bukvalno da počnem da pravim svoju kuću. Zašto je, pa buraz moj, fino sam rekao, halo, znači, znate i sami da sam sa Impetom kopao onaj kvarc, razumiješ. E pa baš istih razloga da on ne posumnju, ali pazi ovo buraz moj, ja sam s kvarcom pravio još svašta nešto, znači u svojoj tajnoj bazi za onih vrata što sam vam rekao u prošlom videu, znači da lajkujete video ako želite da vam pokažem šta se tamo nalazi. I nestane mi umeđu vremenu kvarca, reko šta ću buraz moj, moram ponovo ići po kvarc vam tam, inače poginuo sam u Impetovom videu, snimali smo za njegov kanal onaj video, govorim nešto 24 sata, govorim danas sve što mi kaže, nešto tako je se video zove, znači ko ni... Kogod nije pogledao, neka obavezno pogleda, imate link dole u deskripciji. Uglavnom, znači, ponovo, izgubio sam bio sve levele, poginuo sam bio u toj epizodi. I jebi ga, kad sam uzmuo taj kvarc, kad sam još malo išao u majnu, opet sam skupio nekih finih levela. Znači, sad trenutno imam 41 level. Međutim, kvarca mi je nestalo još nekih blokova, znači, skroz sam slab po tom pitanju, ali imam u tajnoj bazi, znači, u čestu, sve me čeka, buraz moj, sve me čeka, joj, znate kakvu ću kuću da napravim? Pa ovo ima da bude najbrutalnija kuća ikad koju ste vidjeli u Minecraftu, jes majke mili, halo, ne lažeš, onaj, zaprate me svi na Instagramu, znači link dolje u deskripciji, ajmo dalje, i usput ću vam sad pokazat, buraz moj, šta se nalazi za onih vrata, joj, ne jeste vjerovati šta sam dolje počeo pravi, ma joj, projekat je fenomena, joj, braćo moja, ja sam se izgubio, ne znam gdje sam, opet čujem nekog villagera, nemoguće, jel ovdje, joj, evo ga, ovdje je ulazio u moju tajnu bazu, buraz moj, vidi, zatvorena mi tajna baza, pa ne može ovo biti, kako je zatvorena, brat moj, čekaj, moram ovako sići, ajde, polako, sad ćemo mi to da napravimo, buraz moj, ne smiju se ovdje nikakve rupce, vidi, to je to, šta je ovo, pizduma? Budite oprijezni. Jel moguće ovo? Jel mogu? O, Krsko je otkrio za moju tajnu bazu, bratine moje. Krsko je otkrio za moju tajnu bazu, pobjesit ću ga. Objesit ću ga, hoću ma. Ljudi, šta da radim? Pomažte, braćo moja. Pomažte. Na serveru ješ. Pa ne može biti. Pa kako je otkrio? Ma ja ne vjerujem, buraz moj. Pa nemoguće, nisam primjećivo ništa sve do sad, brate moj. Znači jedino, halo, jedina mogućnost da je otkrio moju tajnu bazu jest da me je špionirao ili da je koristio X-ray pa da je na taj način otkrio. Znači, nema šta drugo biti. Izgubio sam se, ne znam šta da radim, joj, brate moj, stan, smir se, šone. Burazeri moj, halo, znači morat ću ja njeg početi špionirati, znači morat ću sad da ga prenkujem. Ne može ovo ovako. Buraz moj, halo, moramo zaprijeti, otkud ja sad znam da on nije Impetu rekao, pa uništit će mi sve ovo što sam pravio. Ne znam sad da li da vam pokažem ovo ovdje što sam pravio ili da odmah idem da ga prenkujem, ali kako da ga prenkujem, pa ja buraz moj, halo, pa ja pravio potion za nevidljivost, pa sad ćete da vidite, bolam, pa tako ću, bukvalno ću da ga trulim, znači nevjerovatno, jel ovdje, evo ga, jest tu, imam još jedan, tu imam tri komada, ili da još napravim, ma neću, dovoljno mi ovo, znači braćo moja, spremte se, znači, nadam se sam da je kod kući je šupak, znači, ako nije, ima da ga čekam, buraz moj, ne zvu se ja, kako se zove. Neću odmah pit potion, znači, idemo gore, braćo moja, neću odmah da pijem potion, znači, prvo ću da mi se prišunjam do kući, razumiješ, da me nekako ne skonta, e tek onda, razumiješ, ću popit neki potion s ovu onu, i također, joj, mogu da napravim flint and steel, da mu nešto zapalim, bolam, moram mu zaprijeti, znači, da slučajno ne govori nikom za moju tajnu bazu, da
Do duše više i nije tajna onda. Ne znam šta da radim, braćo moja, pomažite mi dole u komentarima, molim vas. Još jednu stvar koju sam zaboravio da vam kažem jeste to da sam namjestio u opcijama da kada on pritisne tap ne može da me vidi, buraz moj, ovo će da bude brutalno. Ako se ne varam, ovamo, znači imam u čestu FNS, znači jel Flint and Steel, to je to, gotov je, spreman je, buraz moj, spreman je, da li da još šta ponesem, ponjeću ovih drva, da li da još šta ponesem, nemam pojme, buraz moj, ja mislim, ajde uzit ću malo i ove zemlje, jebi ga, brat moj, jebi ga. Ma meni i dalje nije jasno kako je on otkrio za moju tajnu bazu, buraz moj, sad će da vidi, što ovo, šta je? Jo, papagaj, bježi u pizdu maternu, nije mi sad dotok, burazeru moj. Znači, nije mi sad dotok, bolam, moram polako. Sad da vidi, ja mislim da je kod kući. Jel ga, jel on tam? Ja mislim da jest, brate moj. E, sad će da vidi, buraz moj, pijemo napitak, lagano. E, odi vamo, krsko burazeru, odi vamo, majmune jedan, oni njegove kineske zastavce, sad ćeš da vidiš konjuždar, ona jedna konjasta, joj, ljudi moji, pa što nije u redu, brate moj, znači nije život, sad će da vidi, aha. Jel tu, gdje on? Gdje nešto konj? Gradi, aman da je gore, buraz moj, čekaj, sad ću ovako zatvarat vrata. Hajde, evo ga. To je to, šut, dobro je, nije me skonto, buraz moj, lajkuj video. E, konju onaj jedan, hoćeš ti meni za... Ne, polako. Evo budali, buraz moj, aha, dobro. Ništa, aman on ne konta, dobro je, odlično, brate moj. Ne, šta radi sad konj? Šta radi buraz? Oho, vrata otvara, zatvara, dobro nisam ja, sad ću ja da otvorim. To je to, radi, ma radi, bolam, joj, da li, sad ću još jedno s takvom ovakvom uništ. Aha, ne žiti, kom zatvor vrata, bolam? Nekom za... Šta je ovo? Ljudi, šta se dešava, braću? Oho, dobro, ništa on ne konta. Negdje ide, buraz moj. Znači, negdje ide, dobro. Hajde, lagano, majmune jedan. Hajde. Odi vamo, sad će uzeti, da li da... Joj, trebao sam slepove neki naprav, čekaj. Čujem moje korake, aj polako, čujem moje korake, brate moj. Znači... Aj, evo ga, šta je ovo, pizdoma? Pa, halo, braćo. Pa i on ima tajnu bazu. Šta je, jel moguće ovo? Jel moguće ovo? Vidi, jest tajna baza njegova! Ljudi moji, otkrio sam! E, sad ću da ga ucinim, pa to je to, odlično, buraz moj. Odlično, to, pa ovo je men trebalo, burazeru. Znači, čekaj, da li da mu ovako malo uništim ovo, kao, čekaj, sad ću da mu malo uništim ove stvari. Ovdje moramo uprevaza... Šta? Šta bi ovo? Pa ja ovo nisam postavio, nisam majke mili. Meni ništa nije jasno, šta je sad ovo? Svinja! Kakva svinja? Nije on! Šta bola nije on? Halo? Stani, ako nije on! Ko? Da nije... Stani, pa Impe nije on, ko je onda? Ja koliko znam, buraz moj, jedino je krsko gradio dvorac od ovih kineskih, ovih sranja, mislim zastava, buraz moj. Ljudi moji, mene je strah, znači mene je strah života, mi ne znam šta da radim, burazeru, još se i ova svinja ovdje sponovala, ništa meni ovdje nije jasno. Ma ja bježim odavde, buraz moj, znači ovo je, TNT, šta je ovo sad, kakav TNT, ko je ovo postavio TNT? Bježi ti šone, jebo ti ovo, ba, bježi odavde, znači ovo nije dobro, braćo moje, nikako. Nije dobro, znači opasne stvari dešavaju, stani, dobro, imam, znači, pušan mi još traje 2 minute i 30 sekundi, što je dobra stvar. Gdje je krško, evo krška tu. Šta se dešava, brate moj, znači, ljudi moji, jel moguće ovo, stani, sad ću ja da upratim, znači, sad ću da, šta radi budala? Šta radi, što je sad skočio dole? Sad ću mu ja srušiti ovdje blokovaj, kao, sad ću, tu, srušio sam blok, buraz moj, dobro, sam se nadam da me nije provalio, ajde nemoj molim te, krsko, šta se dešava, burazeru, govori šta se dešava, moj brate, znači, podhitno govori, nemoj me zezat, dobro, jel išta on provaljuje, ni, šta je ovo, TNT, halo, ko je postavio TNT, buraz? Šta se ovdje jebeno dešava? Krško, šta je ovo, moj brate? Stani, moram dol sić, znači da mi slučajno neće ovaj pošno instalj, znači da popijem ovo, ovako, to je to, evo ovdje ću da mu bacim ovo, ajde, molim te, nemoj da provali.
Nije provalio, nije provalio konj. Dobro, dobro. Šta je ovo? Ne ruši moje stvari. Kovo piše, Krsko! Krsko, ljudi, molim vas, ne, i neki zvukovi se čuju, ne znam, buraz moj, mene je stvarno strah, znači, mene je stvarno strah, i siguran sam da nije Krsko, znači, ne može Krsko da radi 5 stvari u isto vrijeme, evo i on gleda, Amanda i njemu nije ništa jasno, znači, buraz moj, šta se ovdje dešava? Svinja, ponovo svinja, burazeru, ponovo svinja! Okej, stani, Krsko je dole, znači, Krsko je dole, postavlja tepih, Krsko, buraz! Ljudi, svinja je pala ovdje. Majmune, nemoj sad tepih postavljat konju na jedan. Halo, vidi budali čovjeka. Nije sad, ja ne vjerujem njemu i do tepiha, znači, a gori se stvar dešavaju. Pa ja sam mislio da ja njeg prankujem, buraz moj, a ne, pa ja ne vjerujem. Znači, neko bukvalno prankuje mene, ponovo je svinja gore. Znači, opet znakovi. Šta je ovo? Krsko, silazi dole, budaletno jedan, ljudi moji, ja... Ljudi, znači, naježio sam se, buraz moj, meni dobro nije, burazeru moj, vidite vi šta je ovo, Krsko, konju jedan, vidiš li ti šta je ovo, halo, buraz moj. Joj, majko, moja mila, ali što je najgore, on mene sad kad bi otkrio, znači, sad da vidim, dobro je, nije dobro, moram popit potion, znači, moram da popijem ovaj potion, dobro. Šta je ovo, bježti, buraz moj, sad kad bi Krsko otkrio da sam ja nevidljiv, razumiješ, on bi odmah posumnio na mene i da ja ove stvar radim, što ne bilo dobro nikako, kontaš, tek bi se onda okrenuo protiv mene. Znate šta ću, ja bježim kući, jebo ti ovo, znači ovdje se dešavaju neke paranormalne aktivnosti kod ovog Krška, znači on je uklid, znači 100%, buraz moj, nemoguće, što se meni takve stvari nisu ranije dešavale. Ajde ti Šone lagano, znači ajde ti lagano, brate moj, bježi odande, znači što je sigurno je. Bratine moje, dole u komentarima želim da mi vi napišete vaše mišljenje, šta mislite da se ovdje dešava, znači stvarno nije jasno, buraz moj, znam da sam ovo 1000 puta rekao, ali što nije normalno. Ja ću ovdje morat da stanem, bratine moje, znači ja ću ovdje morat da stanem, iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to, veliki pozdrav Šonta, vidimo se i čujemo uskoro, poj. Šta je sad se ovdje desilo, moj brate, boga ti pitaj.